Remcang lo hnak phuncang leilung vum ah um lai lakah Pathian thu thawn a thazaang langtlang tu in le a hleice in auhnak thuthang pha phuang tlang thil tuah, ngai tlang thil tuah tikcu le caan pha kin petu kin Pathian i a hmin thangphat um tu seh. Tunia a ni thum hnak Pathian thu rel hnak tikcu caan kin ngah leh hnak he Pathian hmuifu i Lai Thianghlim siar hnak na yang khaw. Cami Lai Thianghlim siar hnak i nei ben fangin Seraphim Choir group tein la sa hnak kin nei sah leh tu i tunia caan ah kin ruat tlang tu hnak Jesuh Khrih a thi hnak thinglamteh ti hnak thulu thawn rel tu i sing. Jesuh Khrih a thi hnak thinglamteh. Kuat 1 Korin a khampui 1 a cik 18. Zeiman ti fangin cross thu cen a paimi te caah voi hnak i, i khalselai auhnak a cotu te caah tu Pathian ei hu thawmi. Thinglamteh thu he tunia caan ah a za awng lo um duh lo i sing. A za awng ciang he tu i sing. Jesuh Khrih thinglamteh vum ah a thi ti hnak he ling tlang i sing. I na pui le tunia tun caan ah zawt le dun tu i daihsah hnak zei ti fangin Jesuh Khrih a thi hnak thinglamteh he na caah zei i ve i, na caah thuanthu i maw, na caah a la Pathian ei kin it hnak a songlawi dan ti kin ling hnak i maw, kin nun danglam ruai hnak i maw ti he Jesuh Khrih a thi hnak thinglamteh thu he kin za dan, kin za hnak a thu bang ṭen tu na pui a cia, kin nun hnak ah an a per hnak he bang lo thei i khaw. Camanin tunia caan ah Jesuh Khrih thinglamteh thu kin vek sen a thar a kin nun hnak ah hmuifu kin co thil tu hnak ah he thu he ngai tu in ning sawm i hiam i cross thu he a paite, mi paite hrang a tu voi hnak i ti. Camanin nang le kei hrang a tang hemi he voi hnak i maw, maw Pathian hu thawm thil ti thil hnak mangbangza na per hnak he kin vum ah hleng ve hnak thu i aw im ti he zawt dun kong in he thu ngai tlang tu i sing. Song en hnak hmasa nei ri ang. Bawipa cungnung ber kin it tu kin Pa kin Pathian nangmah naih hla. Thinglamteh vum ah luang kin tlan tu a na thi hnak thu he a thu menma i lovin nun tak rori in tun caan ah kin ling kin fiang thil tu hnak ah he thu kin rel tu hnak rauhla thianghlim hmuifu kin pesah tu law luangtlantu Jesuh Khrih min saw ngen in kin Pathian. Amen. Seraphim Choir group te la sa tu in sawm tlang ri a sing. Thinglamteh Jesuh Khrih a thi hnak he na caah zeitluk in thupui, i caah zeitluk in thupui ti hnak he, cami thinglamteh Jesuh Khrih a thi hnak thu zeitluk in cohlang i si, zeitin cohlang ve i si ti hnak vum ah hma dun i. Camanin thinglamteh Jesuh Khrih thi hnak a thuanthu men man za, vel tam ngai za zo kha i thei i sing. I na pui khal kho tun caan ah cami Jesuh Khrih a thi hnak thinglamteh thu he na nun hnak ah i nun hnak a tak rori in kum zangza tian hmuifu co thil hnak lam khung ah i manin co lai lo i le si kho. Tunah he Pathian thu ngai ve i le si kho. Ngai tu ve lai a bo tianin Jesuh Khrih a thi hnak thinglamteh thu in he na nun hnak ah na lo pertu salai kum zangza tian hmuifu na vum ah Pathian in tlungruai tu hram seh. Cami he tunah kin tumtek hnak he crusade ah tumtek hnak hai cami i le thinglamteh vum ah minung rek ti hnak he san thuanthu ah cozah pakhat in minung pakhat in mi a rek fangin a harsa ber, a mualpho ber, thih hnak lakah a se ber hnak thih hnak hi. I na pui le zeimanin kin Bawipa in mi le fate a it hnak minung te kin autu hnak ah a se ber hnak thinglamteh a rek tuar hnak he zeiman ril in i thu tam ngai ruat pha um i. Cami ah tam ngai rel pha um lakah tlawm niu in tunia caan ah sik tlang tu i sing. Kuat 1 Korin a khampui 1 a cik 18 hnak ah sik zo i sing le. Cami cross thu tu sangtu te, auhnak a co ngah tu te hrang a tu hu thawm thil ti thil hnak thawn a Pathian a dim hnak i ti. Cama hemi Jesuh Khrih a thi hnak thinglamteh thu song a he hu thawm mangbangza ngaihsun urkul um i kho. Cami na ngai ve le i ngai ve a, na cohlang ve le i cohlang ve a, calek zo loin thinglamteh a hmuifu a bo thil nawn lo hnak na co ngah ve i co ngah ve tu hnak ah thupui ngai i. Mark a khampui 15 hnak song ah Jesuh Khrih thinglamteh vum ah a thi hnak a thu hmutu i sing, a thuanthu ti a sing. Jesuh Khrih a thi hnak thu. Cami ah kin hmu hnak thu te khai sik kong in Bible dang dang te khai sik tlang tu i sing. I le kho thu khat hnak in i rel hiam hnak tu zei ti fangin Jesuh Khrih thinglamteh vum ah a thi hnak he Rom a khampui 8 a cik 5 hnak song ah zeitin kin rel i ti fang siar tlang rih a sing. Rom a khampui 8, Rom a khampui 5 a cik 8 hnak song ah i khal salai Pathian in kin it zia he hetin lar ruai i misual kin i lai ah Khrih khiah kin caah thi i. Thinglamteh Jesuh Khrih a thi hnak he zei ti fangin pakhat hnak ah Pathian in zeitluk in kin it i ti lar ruai hnak hi. Pathian in zeitluk in kin it i ti he hmuifu kin pe hnak in khai lin thil i, cak hnak kin pe hnak teng khai lin thil i, cen ni siar ni siar kin nun hnak ah Pathian a a phunphun in kin bawm hnak kong kin hoi dan teng khai he Pathian a zeitluk in it i ti he lar ruai i. I na pui le thinglamteh Jesuh Khrih a thih hnak in he Pathian a zeitluk in kin it i ti he a fiang ber in lar ruai i. Pathian min thangphat tu seh. Zeitluk in na it i, zeitluk in Pathian i it i ti hnak he thinglamteh in lar ruai i. Cama tunia caan ah Jesuh Khrih thinglamteh thu kin ruat fangin i tu seh, cen he biakinn lamah i tu seh, sanginn lamah i tu seh, khua dangdang kin tlawng in thinglamteh kin hmu fangin kin ling tu hnak tu zei. Aw kei he Pathian ah i it i. I it ze manin, i it ngelngau manin keimah caah thinglamteh tian ah thi tuarin i au i ti he lo ling hram a sing i, ruat hram a sing i. Mi tam ngai tu thinglamteh hmun a pui khal sing khom a ruat cuang lo in a sing, a mawi menma, a siṭal menma an khai hmun tam ngai ah dah i sing. Khi tiang khai awr i sing. Cami te kin bawn he a sual i tin ti lo ing, i na pui khal kho. Jesuh Khrih thinglamteh he a zuk menma i lo in a taktak kin ling tu hnak tu zei sawn i ti fangin, aw, Pathian in zeitluk i it i. A thinglamteh a zuk hmu menma i lo in Pathian thinlung hmuto sawn hnak i sing. Pathian thinlung songah nang kei rori he kin it ze manin a nun hnak liam a thinglamteh vumah kin it hnak la ruai. Ruat de ing, thinglamteh vum kherkher ah thi lo in tang Pathian in kin au thil lo i maw? Thil ze tu i, Pathian in kin au dan lampui he tam ngai ling tu ina, ling ze tu i, ina pui khal kho, thinglamteh mi tua kin rel zo bangin, thinglamteh thih hnak tu, thih hnak hmuahhmuah lakah thih hnak seber. Cu zaten khai tu seh, Rom cozah in khai tu seh, mi pakhat thi tu thu a pe fangin, thih hnak ah a nawm ber, thih hnak laklak ah a seber, thih hnak laklak ah a har ber ngelngau, thih hnak i thinglamteh thih hnak he. Zeimanin Pathian he cami ril ngelngau i ti fangin, zeitlukin na it i, zeitlukin i it i ti he ciang bikin lar tu seh ti kin daihsah man, Pathian in thih hnak lakah a khaber, thih hnak lakah a seber, thinglamteh thih hnak he ril i bang e. Aw, tunia caan ah Jesuh Khrih thinglamteh ah a thi ti hnak he thuanthu menma i lo ina. Jesuh Khrih thinglamteh vumah a thi ti hnak he maw? A ngaihiam bik thuanthu menma i lo ei. Pathian thinlung zeitlukin kin it, Pathian thinlung sungah zeitlukin kinte he kin daih ngelngau i ti lar ruai hnak i kin Pathian min thangphat tu seh. Caman thinglamteh kin hmu cangin, thinglamteh thu kin za cangin, thinglamteh Bible sungah kin rel hnak te kin za cangin, thinglamteh thu la in kin ngai cangin, Pathian thinlung hmu a sing i zeitlukin Pathian in kin it i. Santeh hnak Bible sungah Pathian a kin dahsah i, Isaiah khampui 49 15 hnak ah zeiti? Nu in nau neu hnawi a fawp lai he, hai thil nim, hai thil in dah rih a sing in a pui, kei in tu cammalak niu khai ning hai awng lo ing. Kin it tu kin Pathian in sual hnak sungah kin tlu in, kin bah in, sual hnak sungah kin pai zo na pui khal kho. Kin it ze manin Eden sungah, Eden vuan ah Pathian hmai in, Pathian hnenan, Pathian thinlung sungah kin pai zo i, kin sual sungah kin pil zo i, ina pui khal kho. Pathian thinlung sung niu ah cen a it hnak minung te, amah bang a semsuah hnak minung te he kin it a cia Calvary Cross vumah kin si leh sal i. Pathian min thangphat tu seh. Ruat tu i law. Velkhat tu Rangoon lam in mi upa ngai pakhat in he i si emaw. Bawi nawn lal tin hak kona umi in lakah vak zianzau, mi zawt zianzau le i hmun a hleng a ca. Aw, nang he bawi nawn lal i si maw ing kho. Cami, cami ing kho. Na ling ze ing kho. Na ling ze ing kho. Zeiman i si pa si aw, cati, cati, cati anga um man cami thu man na si ing kho i ti le. Keima veve he i thin sungah i ang bik i ponsia thu i lo i hngal, i hngal thah ngai i tlang pon in ti le sing kho ka uang aw zet. Zeiman maw, Rangoon ai mi upa, Rangoon ai mi fim, Rangoon ai milin hnak pakhat in kei he i si ve a cia, bawi nawn lal in kona i ti i si menmar in he i ang bik ina. Nang le kei tu maw, Pathian van Pathian, zei hmuahhmuah nei liang a lian ber, kum zangza tian mi dik cang, kum zangza tian nunhnak mi pe ben tu, cami cungnung ber Pathian ngelngau in nang le kei he kin si ti hnak tu a songlawi zei lo i maw? Cami kin si fangin rin he a ya thu thawn, a huham pui thawn menman kin si lo a ca. Ithnak thinlung le siahhlawh dinhmun in le thinglamteh vum rori ah na it zei ing kho maw tiah lar ruai hnak thawn Pathian in thinglamteh in nang le kei hi kin si. Pathian min thangphat um tu seh. A songlawi miangmau dan u le naute. He thu he maw zamen ma hla a hang sing i. A songlawi ze hlei hlawri co sanga sing kho Jesuh Khrih in Pa Pathian in kei he i it ze manin thinglamteh vum ah kei ca i thisa i ti he ang hnak thawn cohlang a sing i ang hnak thawn tu nia caan ah thinglamteh thu he keimah thu i thinglamteh Jesuh Khrih a thi hnak he i it hnak thu i tiin tunia caan ah phuang ve tlang a si. Nu hnawifawp nei nau neu he a nun hai thil tu im, hai thil lamlam tu lo i, i lo i maw? Hai thil khai salai ka in tu maw? Ning hai awng lo i, cammalak niu khai ning hai awng lo ing. Pathian in sual ah kin tlu zo hnua, kin bah zo hnua, veltam ngai sual sungah thuk am am, thuk am am pil khai um zo na pui khal sing kho. Pathian in kin hai lo man Jesuh Khrih ah thinglam teh vum ah kin it zia la ruai in it hnak thawn kin si le i. Songlawi ze. Isaiah khampui 54 a cik 10 hnak song a zei ti le thiau i ti fang. Tlangte khai min ber in thawn ber khal salai ning vumai i it hnak he kho tu miau i. Hallelujah. Leilung vum thilri te tu ruat tui law, zei khai kho lo i kho. Leilung vumai thil um hnak te he maw, kum zangza i kho tu meng hnak pakhat kha um lo i. I na pui le kin hmu hnak te lakah a kho ber tu tlang te na i lo i maw? Tlang thawn te ai ti ni kum lam ah ta tlang um na pui khal khoma khe tlang pui thawn te ngalsip tlang kha um pahang maw ti um awng lo vi che ang. Kin nau sen lai an pan thangpawl tlang tluan le ngalsip tlang tluan ah zan mi te fate um tlang i sing. Tunia tian cia tlangpui thawn lo i. Cia mi tlangpui thawn in min berh salai kon zaniat ram um tu i hang. I lo i maw? Tlang thawn dun ti um lo i. Cami ah tlang a kho ber leilung vum ah kin hmu thil hnak lakah a kho ber thawn Pathian a san te e maw? He tlang te he min ber in a um hmun te khai thawn dun ber khal selai ning vum ah i it hnak chen in kho tu pa i. Hallelujah. A kho ngel ngau hnak le zei kom in khai pai thil lo hnak it hnak thawn Pathian in na it i kho. Minung it hnak tu maw? A ngaingai fatu phat lai, mawi lai, remcang lai caan sikin le cami vum ah it dun in a sing. I na pui le kin dinhmun te hlan lai ang kin i leh nawn lo fangin maw? It hnak taktak khai co ban leh nawn lo de in a sing maw? I na pui khal kho kin Pathian in tu na it zia, i it zia, he tluk ah na it hnak he, na vum ah i it hnak he kho meng i kho ti kho na lari ti fang thinglam teh vum ah Pathian in na it zia, it zia, a kho zia he lar ruai i. Thinglam teh hmu cang in Bawipa it hnak he kum zangza i ti he lar ruai hang. Hallelujah. Pathian ai na it hnak, Pathian a i it hnak he thinglam teh he a proof i, thinglam teh he zeitluk in kin it i ti he a lar ruai hnak i hang. It hnak ti hnak he thup thil lo na it hnak taktak. I na pui le khat lam te a ling thiam thil tu hnak ah tu a lar ruai lo kul ve e maw? California ah 1000 le zeizah dung ai za ta, 980 dung maw? Dung ah he sui khur lo hmu ngah e maw? Cami sui khur hmu lai caan ah Kha New England ti le American cung lam ai colony hmun ram pakhat ai umtu pakhat pa he. Cami California San Francisco ham lam ah he sui lo si tu in he zu ve e. A nu fate thlum a ca, nu fa niu thlum. Catin cia ni kha na per, na per, na per le sui ngah liau i hang. Cafang in lai niu kuat ca e, tunin tu sui ngah i hang kho. Le ca a nu fa ang bik i. Cafang in sum le paite kha ngah tete le kawi thang i law he lam ah sui khur na per hnak ngah ve hang kho. Tunin tu kin nun nuam tu i hang lai niu kuat a ca. Catin New England in he New York City a kawi le. New York City in catin khia lam in lawng thawn in steamer ti le lawng a cak pawl. Cami thawn in he San Francisco lam feh tu in he tumi ti a nu fa. Catin cia rin lo paral ah zei cang i ti fang cami a lawng song ah he mei lo kang i ti. Mei kang dek do, mei kang dek do hang fang in cia lawng captain pa in lihla sik zian zau, sik zian zau fang ani te le zian lo phur bia le maw? Cami zian lo phur bia fang cia. Zian lam ah mei kawi zian zau um fang. Zei khai salai kin vek sen in he vu mei um tu hmuah ah kin thi tu i hang ti he captain pan ling ma a rang thei ber in he lawng vu man lawng cik niu niu vu ma kai tui lai a rang thei ber in tlan tu hang i law tin lawng captain pan he lo au i. Cafang in cia lawng cik niu niu vu ma kai tlang a ca catin cia a tlan tlang hang rang thei ber in tlan tlang thei tau le hnot ta ber lawng pakhat niu lek ta nge hang. Cafangin ca lawngvum ah a kai hmasa sa te, a remcang cang te kai le, hnawte berah nufa te cami, nufa te kha kai tum ve ṭhiah fangin a kaitu te ngah lo i hang, ning kai le si ko kin veksen kin thi tu i ngah lo i. Ning hiau ni vin maw? Kai ve a ing ning hiau ning kin ning hiau tu hram i. Ngah lo i. Panih tu ngah lo i. Pakhat lek ngah tu i. Panih kai le sing kin thi tu seu i. Caman ning hiau ni vin ning panih lakah pakhat kawi tu i. Mai le kang thliah thlau hang. Zian lama le nong te te hang. Velkhap pah zian hnen lama hleng le kho long tu a rei hlan ah hnawm tu ia. Cafangin a nu in zei ti, ti a fapa niu hnen ah, "I fapa, nang kai tu," tin a nu in a fa he kai ruah i ti. Cami thuanthu i siar fang aw, nu ten fate a it dan zia. Tun rori mai kang tu hang, puak tu hang. Nang kai tu i fa, cen na pa na zawt le kho. Na nu tang tin na hleng fang na zawt le kho. I nu tu keimah i luat tu hnak ah thi zo i hang, tin lo rel tu. I it ze manin i nu tu lawngvum ah hluming, a thi tu in hluming, tin lo rel tu ti. Thin keh khoi thei ngai hang thuanthu, a ngai ngai hemi. Lawngvum ah tlangval pa ni tu kai pan hang. A rei hlan ah cami lawng tu zian te puak dum do le a nu tu cati pah. A mitthli far kong in cami naupang pa nin hmu. Aw, cami pan i nun zeitluk i it i ti he mi a rel kul tu lo ina amah rorin fiang bik tu i. Bible song ah Pathian a kin it hnak he nu it hnak thawn san te ve i. Ina pui le nu te fa te a it hnak rin he tawpin bo khal salai ning it tu tho tho ing kin ti tu kin Pathian i, hallelujah. Caman u le nau te tu nia caan ah thinglam te Jesuh Khrih a thi hnak he maw? Nangmah le keimah kin it zia a la ruai hnak i kho. Hmu men ma hla a hang sing i. Ngai men ma hla a hang sing i. A thu men ma in ling nawn ma a sing i. La in sa men ma hla a sing i. Pathian a it hnak thinlung he hmu a sing i kho. Cami thinlung in tu thinglam te Jesuh Khrih a thih hnak tu zeiman maw? Na it ze ca leilung vum sual hnak song ah leilung vum thilri it thliah thlau a ca pamhap thliah thlau na um tu hnak Bawipa Pathian na siang lo man thinglam te rori ah na it ze man in i hmun a kawi tu hang tin it hnak thawn thinglam te vum in na sawm hnak i kho. Thuanthu a zatu men ma hnak i lo i. Velkhat ah John Coates ti hnak pa lo um a ca lawng captain tho tho i ti. Tuna i rel tu hnak hai lawng captain a ca. Cami lawng captain pa tum a hot suak bik a ca Pathian thu kha zei kha siar lo Paul Pathian, Jesuh Khrih au hnak te bang kha zei kha siar lo thinglam te khai zei kha siar lo a ca a hot suak ngai ti. Amah lawng vum a khai he songen tiang kha siang lo. Pathian kha um pangawn maw? Pathian tiang tu zei kha i lo vi tiah John Coates ti hnak pa lawng captain bawipa he hot suak ngai lo um. A i su kha songen kha ngam hlah. A hmun ah Christian te kha na per kha ngam de la. Velkhat tu lawng pui khual tlawng tengah a ur hnak suak a ca a thinlung sungah lau hnak um hang. Aw, kei he i nung rei tu lo i hang. Ti le a let thauh pa William ti hnak tlangval pa ko. William, William, kawi cuk law. Ning hiau nin sawi ngen sah tu kei he maw? I nun hnak he i rei tu lo i hang. A rei hlan ah i thi tu i. I thi tu he maw i lau ze. I nun hnak a tawp lam hleng i hang. Sawi ngen sah tu ning hiau ni vin ti. William in zei ti. Aw, Bawipa. Saw na ngen sah thiam ing lai ngawn na ngen sah i hiam na pui kai saw ngen awng lo pui. Amah bang pah ciang cata na per tlang hang. Saw na ngen sah i hiam na pui ngen thiam lo ing kho kai ngen awng lo ing. Si cuk i law midang ai sun saw i nget sah thil ni. Si thliah thlau na pui ai su kha Pathian ling le saw ngen ben Pathian pawl ai su kha um lo. Cafangin si thliah thlau le a beidong ngai hnuah fangin cami a let thauh pan aw khetengah rong kin suan tu de. Naupang pa niu pakhat ngawn Bible a thup niu, laibu pakhat a thup niu siar de, ca Bible siar de bang i cami pa ko a sing kho ani in saw na nget thil mah na tin cia ti le John Coates in rang thei berin ko sah tu i a thinlung sungah lau hnak dim ziang. U le naute tu nia caan ah kin cak lai ah kin sinpi lai ah a zong a za he a remcang ngai a feh lai tengah tu Pathian kul lo bang um na pui khal sing kho maw? Kin thih nia he nong tete i le kho. Thinlung song ah pheh thil lo i sing kho, lau hnak nei i sing kho. Tun rori ah, tu nan ni khat ah na thi tu rori ti salai na lungmuang awm. Thinglamteh Jesuh Khrih a thih hnak, it hnak ling ciang lo in nunmuang hnak te hna um thil lo i kho. It hnak song lek ah nunmuang hnak te hna um thil i. Pathian it hnak kin huam lo i le kho. Pathian it hnak song lut lo i le sing kho. Muang hnak te hna um lo i. Zeiman maw? Pathian it hnak pua tu kum zangza pairal hnak le hell ram um man e. Cami kin thin song nun tak rau hla in ling ngiau i na kho. Na hluak, i hluak le i khuaruah hnak in tu kin daih lo na pui, Pathian thua um le Pathian thua ke kal suan he kin daih lo na pui, kin song nun rau hla taktak in tu maw Pathian it hnak he hal ngel ngau i na. Tlan mah a hang sing i u le naute, Pathian it hnak thinglamteh ma kin si zo i. John khawt pui khai Pathian kha um hlah zei kha i hlah. A thi dawn taktak fang tu a lau i na, saw i ngen sah tu i. Ca bang sem lai song en thil tu tik cu a, a si thil lai man. Accident bang thi salai tu ca a don hnak bau i hang. I na pui le Pathian ning hiau hnak he kin vum ah dak ruai. De a ca thin sau ngai a Pathian a lo kin dah sa. Na hrang a khai tun he Pathian thin sau ngai na iang caan khai i thei kho. Cafang in Wally Pat ti hnak pa niu he kawi le. Ning hiau nin saw i ngen sah thil a sim. Kei saw ngen ngawn thiam bik lo ing, i na pui Bible ni ngawn siar bang deng. I le kho Bible i siar sah tu. I daih ngel ngau hnak Bible pakhat na siar ang maw, Captain pa? Isaiah 53 a khan neu 5 hnak a. I na pui khal kho, kin mah dan pah bal hnak hman in hliamhma puruai i, kin mah mawhsual hnak te man in ur hnak tuar in um i, kin muang hnak tu ah nun cuk hnak te cia a vum ah hleng i, a hliamhma man in kin cak i, ti hnak siar sah le. Ayo, ayo, com le cuk lo, cami siar sah le tu. John, sorry, Pat in, i le kho i nu i siar sah de ang niu na siar sah ang maw? Heteng ah i hming niu i dah sah de, ca i siar sah de. Elo siar tu. I na pui khal kho. Wally ei dan pah bal hnak te man in anih khia hliamhma tuar ruai i. Kin mawh, Wally mawhsual hnak te man in tuar hnak te a vum a hleng i. Kin muang hnak tu ah nun cuk hnak te a vum ah tuar i. A vit tuar hnak te man in Wally he cak hnak co i hang. A ang ze John kho tu. I hming siar tu ca teng ah keimah hming dah tu ti le siar ruai la lai. Tu nia caan ah na hming dah tu ve lai siar tu ve. I na pui khal kho. John kho tai dan pah bal hnak te man in hliamhma tuar ruai i. Tu nia caan ah thinglamteh vum ah Jesuh Khrih tuar ngel ngau hnak te hmuahhmuah rel zo i sing. Thinglamteh vum ah thih hnak tuar hnak ti hnak he a harsa ber ngel ngau i. Zeiman in cati bang a harsa hnak hliamhma tam ngai Jesuh Khrih tuar i ti fang in nang le kei man i amah ah sual hnak pakhat kha um lo i. A tuar tu hnak pakhat kha um lo i na. I na pui khal kho. Kin it ze man in kin mah caah, kin mah airol in Jesuh Khrih in kin tuar sah i. Cami nia John khawt pui kha a ang ze ca khuk cai cin ca. Aw Jesuh i ngaithiam tu. Na tuar hnak hmuahhmuah keimah i it man i lo i maw? Na tuar hnak hmuahhmuah he keimah John khawt sual hnak man i lo i maw? I ang ze na tuar hnak man in kei tu i cak i hang. Na tuar hnak man kei tu i sual hnak te hmuah, mawh sual hnak te hmuah ngaithiam in i um he i ang ze ti le cami caan ah piangthar lio i ti. Kin Pathian hmin thangphat um tu seh. Cama u le naute, Pathian it hnak song an tlan mah a hang sing i law. Na it ze ngel ngau tu, kum zangza tian na it tu he amah Jesuh Khrih le ke kho. Thinglamteh Jesuh Khrih a thi hnak he zeitluk in na it i it i ti lar ruai hnak i. Pathian in zeitluk in kin it i ti lar ruai i misual kin i lai ah kin caah thi i. Pahnih hnak ah thinglamteh vum ah Jesuh Khrih a thi hnak he zei ti fang in Misual airol thihnak hi, airol hnak. Tlangpun in tu aiawhnak ti si. Pathian hmaiah mithi kin i tuh hnak, Pathian hmaiah misual kin i hnak, Pathian hmaiah camsiatmi kin i hnak te hmuahhmuah a veksen amah a phur liang i. John a khampui 1 a ci 29 hnak ah zei ti? Khia sik cu ki law, leivum sual hnak te hmuahhmuah phurtu tuufano khia ti. Jesuh Khrih khia, leivum hmuahhmuah sual hnak phurtu tuufano niwin John a khampui 1:29 hnak kin rel i. Galati a khampui 3 a cik 13 hnak ah, thingvum ai thi tuartu khia, siatcam hnak tuartu i tiin Lai Thianghlim a ngan bangin Khrih Jesuh khia kin sual hnak te manin kin caah thi ai, dan ai siatcam hnak songan kin luat ruai i. Pathian min thangphat tu seh. Dan ai siatcam hnak te, sual man thihnak, Pathian dan thianghlim, Pathian ai a daih hnak dan songah kin tling lo. Pathian dan in nang tu misual i si. Pathian dan nang cu thi tlak i si. Pathian dan in nang tu camsiat cam hnak hmuahhmuah kum zangzan tuartu tiah Pathian dan in nang le kai he dan kin tat zo hnak i sing. In a pui khal khaw, thinglam teh ti hnak tu zei i, cami minung te hmuahhmuah vum ai dan tat hnak hmuahhmuah he airol in kin ma tuar duh hnak he Jesuh Khrih thinglam teh ma kin tuar sa i. Zeitluk in songlawi i. Caman, thinglam teh Jesuh Khrih a thi hnak ti hnak he maw, thuanthu menma i lo ina, siatcam hnak hmuahhmuah phurtu in, nangmah ei na sual hnak ma na tuartu hnak, i sual hnak ma i tuartu hnak hmuahhmuah airol a tuartu in Jesuh Khrih thinglam teh vum a thi hnak i khaw. Cati fangin tu thuanthu menma i lo pui, i lo i maw? Thuanthu menma i salai, au ṭaiṭo in kha rel hlah sing. Thuanthu menma i salai, sum le pai tam ngai bo in, heti bang crusade khai he tawlrel ṭaiṭo hlah a sing i. Thuanthu menma fangin tu aupui dinpui ṭaiṭo kha tlak tuh lo i. In a pui u le naute thuanthu menma i lo na. Leilung vum ai siatcam hnak hmuahhmuah he Jesuh Khrih phur liang i. Caman mah a khampui 15 hnak songah zei hmu i sing. Jesuh Khrih thinglam teh vum ah a thi fangin, sun nazi 12 in zanlam 3 tian khuabung tlung i ti, thim tlung i ti, leilung vumpi a veksen thim sak i ti. Zeiman maw? Pathian in Jesuh Khrih a sik fangin a roze a ca siatcam hnak maw Jesuh Khrih phur liang ma Pathian in khat lamah Jesuh Khrih lam sik ben nawn lo, a mit songah va nawn lo a zangtak i ti hnak he hmu i sing. Cama u le naute, Jesuh Khrih raurin, Eloi, Eloi, lama sabakthani. Jesuh Khrih ka in cami suak tuh tu maw a ur ngel ngau hnak na. Eloi, Eloi, lama sabakthani. I pa, i pa, zeiman i hlum i si. Pa Pathian, Rauhla Thianghlim Pathian, Fapa Pathian. Hemi Pathian te he, hemi Pathian he, zei komin khai, khan dun awng lo, lungrual law law, a pum khat rori, pakhat bang rori a, a veksen Pathian i hnak kha bang liang. Cami rori a thinglam teh vum Jesuh Khrih a thi fangin khek dun i hang maw? Ruat tu i law. Innsang nupa rem ngai piahtana um man khek dun rin. Thinpem thei ngai na. Pa Pathian le Fapa Pathian, Rauhla Thianghlim, harmony liang a unity um liang hnak thinglam teh vum i pa zeiman i hlum i si. Thim khuabung tlung bang hang e, zeiman maw? Jesuh Khrih khia, Jesuh Khrih i nawn lo a cia. Mi thianghlim pa khia, mi thianghlim i nawn lo a cia. Mi dikcang pa khia, mi dikcang i nawn lo a cia. Nangmah le keimah bang misual dinhmun ah ding lio manin Pa Pathian in a hlum lio i hang. Cami thim in zei rel hiam hnak i, kinte nang le keite he thim songah kum zangza um thliah thlo tu a cia, thim hnak, kap hnak le hapui rial hnak, kampui rial hnak songah kum zangza meikang songah kin paitu hnak, siatcam hnak, dak ruai hnak i thim songah um i sing. Cami thim song kin um hnak dinhmun pui he Jesuh Khrih in lang lio i hang. Jesuh Khrih kin vum ah, kin caah zeitlukin it hnak nei ti hnak he kin siatcam hnak hmuahhmuah khai kin phursai. Rom a khampui 10 cik 4 hnak ah zei ti? Khrih he Jesuh Khrih he dan ei bo hnak i ti. Christ is the end of the law. Hallelujah. A songlawi dan tu maw? Dan a siat cam hnak ni a kin khum meng i, dan in kin luat thil lo i, Pathian dan hmai ah ai sukha mitling um lo i sing. Midung, midang hnak ta an ngawn fel deuh um bang sing e. Kin inn hnen pa hnak ta an ngawn, khepa ngawn fel bang deuh, tin kha rel thei sing, fel deuh ti men man van kai thil lo i, fel deuh, midang hnak ta an zia deuh ti men man van kai thil lo i, Bawipa Pathian a dan, Pathian a dan song a tu fel deuh i lo cia, fel semkhim, famkhim kul i. Dikcangnak semkhim kul i, cama Galatia khampui 3 a cik 10 hnak song ah dan hlun hnak rinsantu te tu siatcam hnak hni a um i, zeiman ti fangin dan song ai um hnak bang cek cin a veksen hlun men lo te cia dan siatcam hnak tuartu seh tin Lai Thianghlim song a um i ti kin rel i. Caman tu nia caan ah nang le kei in he maw, sawngen hnak dan, pawlpui bawn hnak dan, mahni a fel tum hnak dan, nu le pa sual bawn lo ne kin sum hnak, rukau lo ne kin um hnak tein he van kai tu Pathian hmai ah, dan hmai ah, Pathian a upari hmai ah na fel i tiah thiam kin coh tu hnak ah, mi fel tiah kin phuang tu hnak ah zei kha bawn ben lo i sing. Kin bawn ben lam sun khai he Pathian hmai cohlang tlak i lo i. Zeiman Pathian a ngen hnak, dan a ngen hnak tu semkhim thianghlim hnak, semkhim dikcang hnak, vel khat khai piat awng lo rori a dan hi hlun kul ina. Caman tu nia caan ah pawlpui kha kin au hlah. Dan phapha kin nei hnak kin au tu lo i khaw. Kin au thil hnak lampui um sun tu Jesuh Khrih a thi hnak thinglam te luangtlan hnak lek i. Hallelujah. Nang le kai tel bul lo in, nang le kai tel siau in Pathian in thinglam te ah Jesuh Khrih a kin bawn ina. Khuaruahhar kul ina he Pathian ei hu thawm thil ti thil hnak i siar zo i sing. Pathian hu thawm thil ti thil hnak in nang he thinglam te ah Jesuh Khrih ah na dah lio i hang. Caman Jesuh Khrih in leiba kin pe sah fangin amah hming a pe lo a cia kin dan pah bal hnak hmuahhmuah khia amah vum ah hleng i Isaiah siar zo bang ta sing e. Caman in u le naute, sual hnak songan kin luat thil hnak. Nang misual i si, hell ram tloktu ti hnak dan pui khai he Jesuh Khrih thinglam te vum ah phiat a cia a veksen pai ruai zo i ti Kolosa khampui 2 a cik 13, 14 hnak sungah. Hallelujah. Nang misual i si, nang mi phalo i si tiah thiam lo, kin sual hnak lar ruaitu dan khai he Pa Pathian in thinglam te vum ah Jesuh Khrih a thi fangin pai ruai zo i hang. Caman Jesuh Khrih a thi hnak thinglam te he airol hnak, zei airol maw, siatcam hnak te hmuahhmuah, tuar tu hnak te hmuah Jesuh Khrih in tuar liang zo i khaw. Na sual hnak man hell ram na tlok tu i lo hang, i sual hnak man hell ram i tlok tu i lo hang, zeiman kin sual hnak te hrang hmuahhmuah Jesuh tuar zo man sang ve i le si khaw. Jesuh Khrih cohlang ve i le si khaw. Jesuh Khrih ai a tuar hnak hmuahhmuah he Pa Pathian na tuar hnak i tiin na hmin sin sah zo i hang. A songlawi miangmo i. Pathum hnak ah thinglam te Jesuh Khrih a thi hnak he zei ti fangin a sangtu te caah kum zangza nun hnak i. Johan a khampui 3 a cik 14, 15 hnak siar i le sing khaw zei ti. Ramkhing ah Mosi in rul a tar bangin mi fapa khai tar ve tu i. Zeiman ti fangin a sangtu te hmuahhmuah kum zangza nun hnak a ngah hnak caah i. Nelrawn ah Israel mi ten Pathian vum ah aikang manin, Israel mi ten Pathian vum ah thinraw manin Pathian rul hlat hial ho i hang. Rul hlat hial ho fang cia rul a ru in cia mi tam ngai thi hang. Thi tu hang, mi tam ngai thi tu bawh liang a um. Cafang in Pathian in, rul, dar rul zuk bawn tui lai. A sang deuh hmun ah, a lak hmun ah tar tui lai. Cami a sik tu te cenin a rul cuk tuar hnak a ru in luat tu i, thi tu lo i, tin Pathian rel i. Minung ruah dan fang tu zei sengin amah i hmai hmar in i bawn lo pui. A rul zukin kin hmai hmar in kin tok lo pui, kin cak hlah ai tiin khai ruat thei hna um thei i. I na pui khal kho sik tu i law, Pathian in a ti manin, Aaron in cia dar rul zuk bawn le a sang hmun ah tar bang pan pan hang e, a sik tu te hmuahhmuah cak liang e. Hallelujah. Tunia caan ah cabang pah in mi Fapa Jesuh Khrih khai thinglamteh vum ah thi tuartu i ti zeiman maw? Siktute sang hnakin a cosangtute caah thi nawn loin kum zangza nun hnak co ngah tu hnak sa i. Hallelujah. Cama u le naute, thinglamteh he maw kin hmu cangin, thinglamteh thu kin za cangin, thinglamteh thu la sa hnakte kin za cangin he maw, menmai in ngaimah a hang sing i. Zeiman cami he kin kum zangza nun hnak thawn pehzom hnak thu i na kho. Zei siar lam kha um pang mah a sing i kho maw? Na na perte pawl tu maw zei kha i lo ngawn i na? Kin na per phat phat i hnakte kha maw rinsan tlak lo i na? Kin nun cak hnakte pai le kho, na na per phate pawl kha zei kha i leh tu nawn lo i kho. Na per pha thupui bang ngai e minung kin i lai a. I na pui khal kho. Kum zangza nun hnak thawn pehzom lo i hemi kin na per he. Kin lei taksa kin cak lai caan thawn pehzom hnak le kei. Caman na per pha na nei zeman Pathian kha zei siar lo an um pang a sing kho. Na per pha pha kin nei lai manin mi kha zoh som pang a sing kho. Pathian kul lo mang kha um pang a sing kho maw u le naute. Kin mawi hnakte, kin cak hnakte pawl khai he maw? Kum zangza hrang i lo i na. Kum zangza hrang, kum zangza tian a kho tu hnak thu tu, thinglamteh ah Jesuh Khrih in na au zo man, thinglamteh Jesuh Khrih he a sangtute hmuahhmuah, thinglamteh Jesuh Khrih in a nunnak kin pe hnak, a tak rori a cohlangtute hrangah kum zangza nun hnak um i ti hnak he, a cohlangtute, kin cohlang hnak lek he maw, kum zangza hrang kho tu hnak thil i na. Tun a tu hmu lo i sing. Tak thil hnak kha i lo. Phur dek thil hnak kha i lo. I na pui le thinlung song taktak in sang hnak thawn cohlang kin kul i. Zeiman maw Pathian in ti e. Au hnak a cotute hrangah thinglamtah cen Pathian hu thawm i ti. Hallelujah. Zeitian thinglamteh in huham nei ti fang. Hell ram dawngkham khai kin kham sah thil i. Hallelujah. Van dawngkham khai kin hong sah thil i. Caman hell ram kin phit sahtu thinglamteh, vanram kin hong sahtu thinglamteh i. Minung he kum zangza minung i na sing. Kin taksa zong cen sual a tlu hnak taksa i man, hemi taksa thawn van kai tu lo i sing ti Paul in kin rel zo. Bible sung kin ngan sa. I na pui khal kho, hemi kin taksa he hleng tu i ti. Kontin van taksa in ti. Hallelujah. Thinglamteh sang hnak a neitute hmuahhmuah cen kin taksa he ṭoih thil hnak, a hnawm thil hnak, a hmon thil hnak he, hmon thil lo a kin hleng thil tu he, thinglamteh hu thawm thil ti thil hnak he. Hallelujah. Thinglamteh hu thawm um i. I sangtute khia thin khai nung tu i. Hlanmual sungah kin phum in khai, kin taksa taktak le kin nun hnak taktak tu a muat thil lo in Pathian a kin bawn leh sal tu thotho i. Hallelujah. Cia i hang kin um lam hnak tu. Cami tu zei in bawn thil i? Jesuh Khrih a thihnak thinglamteh e. Jesuh Khrih a thihnak thinglamteh in na nun hnak i nun hnak kum zangza hrang hleng roi. Kin taksa rori khai kin hleng leh tu lai. Hallelujah. Caman thinglamteh Jesuh Khrih a thihnak he maw? Tun kin nun lai, kin thi hlan, leivum kin taksa hrang rori rina thinglamteh Jesuh Khrih a thihnak man nun cak hnak co tam ngai um ina, hmuifu co hnak, cotu tam ngai um ina. Zeiman thinglamteh ah hu thawm um taktak i ti lar ruai tu hnak ah e. Tunia caan ah rul khai thinglamteh, thingvum a khai bangin mi fapa khai catin tuar leh tu i. Zeiman a sangtute hrang siatral hnak, hnawmcan hnak hleng lo ah kum zangza nun hnak a ngah thil tu hnak ah i. Spurgeon in zei ti ti fangin, sangnak ti hnak he rauhla lam ai kut i ti. Rauhla lam hmuifu hmuahhmuah Jesuh Khrih a dah liang i Pathian in. Cami Jesuh Khrih a dah liang hnak he na co ngah i co ngah ve thil tu hnak ah zei kul i sang hnak thawn Bawipa i ang ze tunia caan ah Bible Lai Thianghlim na rel hnak he aw a hmaan i. Bible Lai Thianghlim na rel hnak he sang ing. Bible Lai Thianghlim na rel hnak hmuahhmuah a dik rori i ang ze i Bawipa tiin tunia caan ah cohlang ve le si kho. Ce he sang hnak thinlung kin ti hnak i hang. Camani u le naute tunia caan ah Jesuh Khrih thinglamteh vum ah a thi hnak he, Jesuh Khrih thinglamteh vum ah a thi hnak he thuanthu menmah i lo i kho. kum zangza na pairal tuh lo le i pairal tuh lo hnak caah, nun hnak in pe tuh hnak caah Pathian hu thawm thup dun hnak i tunia caan ah Jesuh Khrih a thi hnak thinglamte he Pathian kin it ze ti la ruai hnak i Pathian in kinmah ai rol in kin siat cam tuar tuh hnak, kum zangza tian kin tuar tuh hnak a tuar hnak i calek i lo kum zangza nun kin co hnak tuh le kum zangza siat hnak hnawm can hnak songan kin luat tuh hnak ah a tuar hnak thinglamte i a fiang ngai in Pathian in thinglamte ah nun hnak kin pe tuh thu he thinglamte hmang kin rel i khaw kin vek sen thinglamte thu hla he a thu hla menma thuanthua zatu i lo in a tak a sang hnak thaw a cotu kin i tuh hnak ah Pathian in hmuifu kin pe sah tu seh. Amen.